はい、それではお時間となりましたので、本日のウェビナーを開始させていただきます。本日私、ファシリテーターを担当させていただきます。私、ライプジャパンでビジネスデベロップメントマネージャーを担当しております。関口と申します。よろしくお願いいたします。本日は弊社主催のライプの Azure クラウドソリューション提供による収益性向上セミナー、こちらにご参加いただきまして、誠にありがとうございます。本日のスピーカーは弊社 APAC ジェネラルマネージャーのキース・サミュエルからのご挨拶、その後、クラウド導入フレームワークについて、APAC サービスディレクターのマブラス・ライマンを予定しております。各セッションの通訳は JSON リンクが担当いたします。それでは早速ではございますが、ウェビナーを開始させていただきます。キースさん、よろしくお願いします。Hi, Keith. Could you start please your session? Yeah, thank you for the introduction, Hiroyuki-san. Welcome everyone to this webinar on increasing profitability, selling Azure solutions. Once again, thank you for taking time out of your busy schedule to tune into this webinar. You'd like to translate, Jason? 皆様、本日のウェビナーへようこそ。私はクレヨンのグロースマーケットジェネラルマネージャーのキース・サミュエルと申します。今回、Azure のクラウドソリューションを、クレヨンとともに販売することで、パートナー様の収益性向上を支援することに焦点を当ててお話をさせていただきたいと思います。Okay? I will spend a few minutes giving you an introduction to Crayon. Since rhipe is a crayon company today, Crayon has been in business over 20 plus years. We celebrated our 20th anniversary last year, and we are a company headquartered in Oslo, Norway. We are listed in the stock exchange in Oslo, and we are a very profitable company. We are a large-scale partner of Microsoft Corporation. So today you come to us to consume Microsoft Cloud, including Azure. I think today our focus is on Azure, but we provide the entire set of cloud services from Microsoft, and we have a agile provisioning platform, which makes us different to other providers, which gives you the convenience of provisioning your cloud workloads for your customers in an agile manner. What's different and important when you think of Crayon? Crayon is a company which is Microsoft's third largest cloud service provider globally. And from an Asia Pacific standpoint, we are Microsoft's largest partner, and that is a very important fact. In terms of employees, today with acquisitions, etc., we have grown to almost 4,000 employees. And what makes us different is we just don't bring you the licenses. We help you take the maximum experience by helping your customers transform to the cloud from the Crayon side. What's our flagship offering? Today, I think many companies are asked by their customers, at least resellers or partners are asked by their customers to help them optimize and reduce costs. So if you see on the right side of this slide, Crayon is a Gartner leader. And as you can see, you see the name Crayon, and you also see the name Anglepoint, which is also a Crayon company, which confirms that Crayon is an expert when it comes to helping our customers and partners optimize their cloud environments. Jason, I think maybe you can do a quick translation. まず、当社を、ご存じないパートナー様のために私たちが何者であるかをお話しさせていただきます。私たちクレヨンはマイクロソフトのグローバルパートナーのトップ5の一社です。当社はノルウェーのオスロに本社を、置く企業でありまして、オスロ証券取引所に上場しており、非常に利益を上げております。当社は、
創立20周年を迎えまして、クラウドサービスのプロバイダーとして、また、アジャイルのエキスパートとして、常にグローバルマーケットをリードしてきておりました。私たちのビジネスの多くはマイクロソフト社からのものではありますが、当社はクラウドアグノスティックでもあります。世界中のあらゆるテクノロジー企業と密接な関係をパートナーシップを築いております。我が社は4000人以上の従業員がおりまして、その傘下にはrhipeやrhipeジャパンなど複数の企業がございます。当社のパートナー様やカスタマー様は、マイクロソフトをはじめクラウドの世界においてグローバルなポジションを持つクレヨンから、多くのメリットを得ることを、期待できます。私たち、にとって重要なセグメントは、ソフトウェア、資産管理であります。パートナー様や顧客様のために最初に行うことの一つは、コスト削減を支援することでありますので、これについては後ほどまたご説明いたします。本日は Azure にフォーカスした話になりますが、パートナー様とカスタマー様が得られるコストの削減とビジネス価値の増加の達成へのストーリーを、させていただきたいと思います。このスライドにあります右側のチャートには、世界的な調査会社ガートナーによる調査が表になっておりますが、ここの右上のリーダーのエリアに当社クレヨンがポジショニングマップにありますように、私たちのマーケットでのポジションというものは世界的に知られております。Okay. So we can move to the next slide, Hiroaki-san. Yep, just a moment. It's a trouble, just a moment. Yeah, no problem. Okay, thank you. So in summary, this is our story as Crayon. And for rhipe partners, this is good news because today rhipe is a fully owned subsidiary of Crayon, and you will be able to enjoy the maximum value Crayon takes to our global customers right in Japan. This means that you are able to compete even with the more mature cloud services companies by partnering with Crayon. So let me summarize the Crayon story. As I mentioned earlier, when we founded the company 20 years ago, we started with helping customers save money before we could bring in the value addition piece to the IT adoption or cloud journey of our customers. So what's the first point? If I were to summarize, so on the left, before I come to our first point, we see a curve. So you see a curve on two axes. So one is business value. So we want to make sure that we help you support your customers, increase business value on their IT investments. In this example, we are going to spend time more on Microsoft Azure, because we are going to talk about Microsoft's Cloud Adoption Framework and best practices. However, this chart shows you an example on how we can move that curve in a way that we help our customers drive
or maximize business value. The next thing is, in an ever challenging industry, we need to optimize and reduce costs. So that's the other axis where you can see we will be able to tilt that curve in a way that while optimizing and reducing costs, we help you to drive business value. Now, how can this work for you as our strategic partners or resellers? So the first point, we have our IP, which is rated by Gartner. So we have very mature and experienced consultants with 20+ years experience who can work with you as our partners in helping your customers optimize and reduce costs. It doesn't matter whether they may be using Microsoft Azure or whether they may be using Microsoft M365 or even other clouds. We have a practice which can help customers reduce their IT cost by engaging with Crayon and our partners. So that's the first step we do. So we find some money for our customers so that they are able to reinvest those savings to maximize their business value. So what's the second point? The second point is your customers keep spending money on IT year on year, and they would like to make sure that there is 100% adoption so that they use the technologies they are spending for. And most importantly, they are able to achieve business value on these Microsoft investments. So this is where Crayon can partner with you as our resellers and partners to help you support our customers in achieving this business value. So how do we do it? So we have the best talent pool. We have experienced cloud architects. We have advanced tooling. We also can bring in funding for workshops, pilots, etc., so that we can make sure that our customers can get the best return on every dollar they spend on the Microsoft environment. So this becomes a very important point in your partnering with Crayon. And the last and most important thing, point 3, which we are not going to talk about today, because every customer has to innovate. They need to disrupt their industries. And we have our mature practices such as data and AI, OpenAI, etc., which we are not going to talk about today. We will talk about it in the future. So we partner with our resellers. So you can come to Crayon to bring in our data scientists and the experts in this business to help your customers continue to innovate. And why do they need to innovate? They need to innovate because they need to spark growth. So they need to fuel growth in their own businesses. So this is a very beautiful story which we can extend to you as our resellers. So you save money for your customers, you help them drive business value in every dollar they spend with Microsoft and other vendors. And last but not least, we help them innovate. Over to you, Jason. 当社のカスタマー様とのコンサルティングで、見えてくる最大の課題は、コストの削減です。特に、現在、世界的に不透明性が生じ、日本のみならず、世界のあらゆるマーケットで、経済的な問題が、起きていますので、会社の経営陣にとってこれは最大のチャレンジでもあります。このスライドに関しましては、当社がお客様とパートナー様のために行うすべてのことが簡易的に現れています。第一に先ほど申し上げましたように、お客様の、節約を、お手伝いいたします。コストの削減をお手伝いいたします。このグラフの曲線は、IT 支出に対するビジネス価値との関係を表しています。私たちは IT コストの削減とビジネス価値の向上を支援し、これは3つのフェーズで行われます。第1段階で求められることは、まず必ず、コストをカットすることです。それが私たちの最初のタスクで、支出の削減を実現いたします。
そして次のステップでは、クレヨンと、rhipeのサポートを通して、関連技術を最大限に活用することで、パートナー様とカスタマー様のビジネス価値の実現を、支援していきます。ここで弊社の、クラウドアーキテクト陣が活躍いたします。彼らは皆マイクロソフトの技術を熟知しており、関連する技術を特定の業界やドメインに、マッピングする支援をいたします。これはパートナー様にとって、単なるリセラーとしてではなく、マネージドサービスやクラウドソリューションプロバイダーとして、マーケットセグメント内で、御社をより優位に位置づける機会となると思います。また、多くのパートナー様は、マイクロソフトのクラウドソリューションプロバイダーとして単に、クラウドサブスクリプションの販売にとどまりたくないと、考えているに違いありません。そのため、パートナーのお客様が、製造分野であれ、他分野であれ、Azure に投資する際にコストカット、効率性、オペレーショナルエクセレンスなどを促進する観点から、ビジネス価値の実現ができていることは確認できると思います。それが2つ目のアクションです。最後に、本日はあまり、深くは、ご説明いたしませんが、フェーズ1と2の後に起こります、第3のステップは、イノベーションをもってカスタマーを支援することです。すべてのお客様が直面する現実は、革新を続けていかなければ、競合他社に追い越されてしまうことです。ここで発揮されるのが、人工知能やデータ関連のソリューションなどに関する当社の専門知識です。以上を要約させていただきますと、クラウドを組織的に導入することでコストを削減できます。そして、その資金の一部をイノベーションに投資できるようになります。イノベーションだけが企業の成長を促進します。このサイクル全般において、当社クレヨンがお手伝いをいたします。Okay. So the last point before we get to the core of today's presentation, which is Microsoft's cloud adoption. So that's why Crayon. So firstly, we are an Azure expert MSP. This is a unique competency only a few Microsoft partners have globally, and we are a very mature Azure expert MSP. So what's the good news for you, our partners? So you can tap into all the unique competencies we have as an Azure expert MSP. You have access to our world-renowned consultants. We are planning to have those consultants right in Japan. And that's right here, it's happening in front of our eyes. And at the same time, as an Azure expert MSP, even today's session, we are talking about cloud adoption frameworks. It's a structured way of moving your customers' workloads to Azure. So all these best practices, the expertise, the tools, we have access as one of the few Azure expert MSPs globally. At the same time, we have multiple competencies across Microsoft and other tech vendors. So it's not just Microsoft. We have premier relationships with all the large tech vendors globally. We also have endorsements such as Fast Track, which can help you deploy your customers' solutions smoothly. And it's a simple rule of thumb. So if you efficiently move your customers to the cloud, you can get rewarded. And at the same time, you can increase your profitability. And also, there are technologies such as E5, where we are the fastest growing partner for Microsoft. So today we don't talk about E5, but these are important things. And why we are successful is that three-step approach, which I talked to you about earlier. Because if we repeat the 3 steps, we are definitely going to increase profitability because we don't end up just selling licenses. We keep taking value to our customers. And that potential or possibility is there for you as our reseller, because if you want to build competencies from scratch, it's going to take a year or 2.
But the advantage you have in partnering with Crayon and rhipe is that you are up to speed immediately. And this supports us in terms of how we can drive value. And at the same time, to support you and our customers, we have centers of excellence across the world on cybersecurity. We have centers of excellence across the world on data and artificial intelligence. And you as our partners have the full access to get the best experience to your customers. And by doing that, your partners will come to you not just for licensing, but for advisory services, for cloud services. And the more you attach your services to your transactions, you will be increasing your profitability. And last but not least, everything we bring to you comes with the required quality and standards maintained. So every service we delivered is ISO certified. And the most important thing is when you onboard with us as a CSP reseller, you get world-class support as well, which is super important round the clock through our ISO certified support centers. So I think with that, I would like to end my introduction. Once again, thank you very much for joining us. We will stay in touch with you. We have many other programs and please make sure that you tune in to us. So having said that, I would like to hand it over to Hiroyuki-san. And I think maybe Jason, you might do a summary, and then I think we will bring in Mabra, the co-speaker today. Thank you. 当社は数少ない世界的な Azure エキスパート MSP のうちの一社です。これはクラウドに移行するための最高のエクスペリエンスをお客様に提供できる能力を示しています。パートナー様にクラウド上で最高の機能を提供するために世界的なリーダーであるすべてのテクノロジーベンダーと当社は緊密な関係を築いています。マイクロソフト社に加え、すべての主要なテクノロジーベンダーとプレミアレベルでの関係を保っているため、これらのソリューションをパートナー様にもご提供することができます。私たちは特にマイクロソフト社と極めて強く連携しており、それがパートナー様にとって様々な恩恵をもたらします。営業面で優位となり、技術面でも優位となり、カスタマー様に向けて最善のソリューションプロバイダーであることを証明できるベストプラクティスを得ることができます。これらはグローバルコンピテンシーであれ、パートナー様がクラウドに適切な方法でマイグレーションするのをサポートするためのファーストトラックのステータスであれ、当社は必ずお客様にご提供するものとなります。また、私たちが世界で最も急速に成長しているマイクロソフト E5 パートナーであることも念頭に置いていただきたいと思います。もちろんのこと、当社はクラウドアグノスティックであるため、マルチクラウドに対応し、マイクロソフトクラウドのみならず、AWS や Google クラウドなどもサービスの対象となります。マイクロソフト社環境での最高のエクスペリエンスをパートナー様にご提供できるのが私たちクレヨンでございます。ご清聴ありがとうございました。これで弊社のマブラ氏にハンドオフしていきたいと思います。マブラさん、could you start your session? Thank you, Jason. Thank you, Keith. Hello, good morning to everyone. I am Mabrar Sulaiman, Services Director, APAC Growth Market, heading the services for this part of the world. So having said that, small introduction to myself. So we'll dive into today's deep session on cloud adoption framework. So before start cloud adoption framework, the cloud is very complex, or the on-premises environment which we have grown the last decades from our customers or our sites as actually the complex, right? When we are taking to transform that to the cloud, so we need to find a more methodical way, right, to make this complexity very simple. So that is what our today's more core session is, right? So having said that, so let's see how can we do this complexity more simple, more methodical way. That is the session today. Yeah, Jason.
皆様、こんにちは。サービスディレクターのマブラーと申します。本日は、当社クレヨンクラウドアダプションフレームワークについてご紹介いたします。クラウドは非常に複雑であり、多くの企業様にとって大きな課題であります。非常に多くのコンポーネントが関係しているため、その複雑性が、非常に高くなっております。御社でご使用の環境に関しては、御社は熟知されていて、特定のフローに合わせて、調整されており、これが長い間開発され、構築されたものと思います。しかし、これらすべてをクラウドに、移行することは非常に大きな課題であり、すべてのコンポーネントのマイグレーションとなると複雑性がさらに増します。では、この作業をより簡単に把握できるようにし、クラウドへの全移行をより整然としたものにするにはどうすればよろしいのか、本日はご説明させていただきたいと思います。So this will lead us to common questions. How do we transform? How do we maintain in the cloud? So these common questions, right? So Crayon methodologies will answer how and why, what methodology for adapting cloud, optimizing, migrating to the cloud, and operating in the cloud, right? So these questions will be answered during our sessions today, as well as our cloud adoption framework guidelines. So we'll talk about this one in this, how to adapt, how to optimize and migrate to cloud and operating in the cloud in these following sessions, right? So this is kind of for today's agenda in a nutshell, actually speaking. So we'll move to the slide over to Jason. 導入、最適化、移行、そして運用、これらを理解する、上で、何が重要なのか、どのポイントを押さえておけば良いのかということに関して、ご説明させていただきたいと思います。So without a common reference, we do not have a complete story to tell. The cloud adoption framework is just that, a common framework where the Crayon has set of common reference, allowing us to frame cloud adoption discussion encompassing services both internally and externally. The idea is this framework used a guide for us to our own global and our local service offering, meaning that our solution catalogs or the solution is. This framework is not just a delivery by itself, but rather than tell our stories connecting our services. So that's what we are going to discuss today in detail, actually. Yeah. クラウドへのマイグレーションに関連するすべての複雑性を明確に把握するためには、共通の参照点、コモンレファレンスが必要です。このコモンレファレンスがあれば、移行プロセスに関与するすべての、シェアホルダーにとって、しっかりとした基盤が提供され、環境を正しく構築するための、共通基準が与えられます。そして前述した質問に答えることができるようになります。この目標を達成するために、当社はクラウドアダプションフレームワークを構築しました。共通のフレームワークにおいて、共通のレファレンスは、クラウド導入の、ディスカッションを組み立てることを可能にし、これは社内外の、サービスに付随しています。このフレームワークは、自社のグローバルおよびローカル IP オファリングのガイドとして使用できるという考えです。基本的にクレヨンクラウドアダプションフレームワークを利用することで、クラウドマイグレーションを、開始し、その目標への到達を早めることができます。Okay. So the cloud adoption framework. So Crayon cloud adoption framework. So cloud adoption framework has 4 phases, right? The first is assess or maturity of application or infrastructure. Assess the cloud readiness and workload migration planning, right? So that is what assess. Then the plan for cloud usage, or which will build the cloud foundation planning, implementation or the migrating to the cloud,
So which is actually the implementing the landing zone. The landing zone, the keyword we will be explaining in the later part of the slides, actually, right? That's going to be one of the key things. Then implement or migrating the workload to the cloud, operate in the cloud. So after you migrate that one, you need to run and operate your environment, right? So that's what we are going to cover on that phase. So we'll have a detailed discussion on these 4 phases in the coming slides. クレヨンクラウドアドプションフレームワークには4つのフェーズがあります。第1フェーズが評価アセスメント。第2は計画。第3は実装。そして最後に運用フェーズです。したがって最初のフェーズは評価です。クラウドの準備状況、ワークロードの移行を評価する場合、このディスカバリー、つまり発見のプロセスが重要と考えておりまして、この環境についての初期の理解を得て、クラウドとの互換性を評価することを意味します。評価の後、第2フェーズであるクラウド基盤計画を行います。企業様には常に従うべきガイドライン要件があり、それは内部ガバナンス、内部コンプライアンス、内部標準、グローバルなフレームワークに従うことなど、様々であります。マイグレーションに関してこれらポリシーに従う必要があるため、それに応じて計画を立てていきます。次にフェーズ3の実装に進み、実際の移行を行い、ワークロードをクラウドに実装します。そして、その環境を移行しましたら、最後のフェーズ、クラウドの運用に進みます。以上が導入の4段階について簡易的な説明でした。詳細に見ていきたいと思います。So if you are taking a little bit briefing or more detail about what is assess, what is plan and implement and operate. So if you're talking about that. First, so before starting any cloud journey, actually we always recommending to start with the assessment, assessing your environment. Evaluate our customer cloud maturity, application, cloud and infrastructure. Readiness to the cloud and lifecycle management. In this phase, what we'll do is we will discover the full environment, then we will assess the cloud maturity, application cloud readiness, and cloud lifecycle management, right? So we will get all the information about the performance data and all that. We will do the assessment. So we will get to know about your current environment while doing the assessment. Once we assess it, actually, right? So we have to go for the planning phase. So in the planning phase, we will build a commercial, framework or the foundation. So which will in line with the company standards, company security policies, or if you are following a common standard like ISO or PCI DSS or whatever the plan. So we are building a cloud migration, the foundations, right? In this phase to start the migration. Once we do, now we have assessed it, now we have planned it. Once we planned it, we have to go for the migration, right? When we are going for the migration, actually, we will create a, we can test it whether our whatever that assessment or plan policy is right. So once we test it with the POC, then we can go for implementing a landing zone and migrate our workload. So real migrations, right? So we'll do a lift and shift migration, or we are doing code level changes and changes migration, whatever the migrations we will be doing on this phase, right? Once we migrate to the cloud, we will go and drive and improve our cloud adoption governance to ensure user satisfaction and cost control and operational excellence we will build in the operating phase, right? So which will include support to security improvement to governance and all that area which will be covered in the operate phase. Yeah. 評価フェーズでは、お客様のクラウドの、成熟度、アプリケーションクラウドの、準備状況及びクラウドのライフサイクル管理を評価します。
このフェーズでは現在の環境の詳細をディスカバリーを行い、クラウドに対応できる環境になっているかどうかを確認し、そのマイグレーションするための変更が必要かどうかを確認します。アプリケーションの準備、インフラの準備、またはクラウドの熟成度、データ、インフラストラクチャー、環境の理解、およびすべての詳細についてディスカバリーができましたら、ここでライフサイクルを特定できます。次のステップは、技術ガバナンスのフレームワーク、またはクラウドのために必要な基盤を構築することです。前の評価フェーズで得られたデータを持って、ここから会社のポリシー、標準、またはグローバルなベストプラクティスに沿ったフレームワークをまとめます。例えば、ISO や PCI-DSS など、必要な標準を導入したい場合は、それに応じて構築いたします。会社が要求するすべてのコントロールがここで実施されます。さらに、このフェーズではコストの大まかな規模とクラウドへのロードマップでどのようなアプローチを取るかを特定することができます。したがって、どのアプリケーションを最初にクラウドに移行するのか、どのアプリケーションをその次に移行するかなど、この計画フェーズで行われます。で、環境を評価し、クラウドに移行する方法が計画された後、この計画が正しいか、どうかを検証しなければなりません。そのために小さな POC を行う必要があります。コンセプトをテストし、問題がないことが確認できましたら、実装フェーズで実際のマイグレーションをランディングゾーンに持っていきます。ワークロードをランディングゾーンに移行できれば、すべてのワークロードをクラウドに移行できるということになります。マイグレーションが完了いたしますと、システムは年中無休で運用されなければなりません。したがって、信頼性とセキュリティに関して優れた運用能力が必要です。これはクラウドへのマイグレーションを成功させるために必須と考えております。Okay. So all these areas, Crayon has a set of services catalogs, so which is fitting to these all the framework. I mean all these phases actually, right? So if we start with the assessment, right? So we have two catalogs of services. One is cloud readiness assessment and the cloud migration assessment. So both are a little bit different actually. So cloud readiness assessment will be the services which will tell about is it how your environment ready for the cloud, right? The cloud migration assessment will tell how to migrate and will build the roadmap to migrate, actually, right? So that's the two services which you have to support the cloud assessment. So we may have the partners or customers, they are in, they can do this one, for example. In that case, they can start with the planning. If they are not, maybe they are capable to do the implementation part, they can start with the assessment. So that kind of approach they can take it. Then come back to the planning phase again. So we have 4 services on that: cloud strategy planning and cloud foundation planning. So these two will bring the cloud plannings. So to in line with the, for example, you wanted to make some sort of maybe security policies for a common standard or the spending policies. So that kind of planning, you can keep it on this phase actually, right? So Crayon support for that to build the policies to your cloud journey, right? Then a migration planning and roadmap. So which in this phase, actually, we should be able to evaluate and tell that which application to move first, or prioritization of migration, or as per the business need or technical need or whatever the reasons actually. So that is also a service we will be able to do it, right? And also it can go for even further level application modernization, right? We may have application which is a legacy codes and all the things. We may need to change the applications code level changes, or we may need to application to be modernized before migrating the cloud. That is also we will be able to do it, right? Then after that, the implementation phase. So before going for really migrating our first workload to migrate actually, so we will always suggest to go for a proof of concept, the pilot, right? Just to make sure whatever we have assessed, whatever the plans are working.
right? We should test with a pilot, right? That is what. So we can do that. So there are maybe funding available from Microsoft or for various ways we will be able to support on that, right? Various programs are available. We can support it and we can extend that programs to the partners as well as the customers, right? So after that, establish a landing zone. So as I said earlier, landing zone is a key thing. So landing zone mean keeping your work in at safe place, right? So you need to build a safe place before migrating, right? Your actual workload. So landing zone, it's just a safe place in simple note, right? Then after that, we need to migrate our application. So we can help to migrate the workload, the real migrations actually, right? And of course, application modernization to be implementing part also we will be able to get, right? So that's the implementation phase. After that, once now we have assessed it, planned it, implement it, right? Now we have to operate. We have to run our daily operation on that, right? So in this one, we should drive the operational excellence. We should drive the optimization of cloud consumption. We will drive the cloud security improvements, right? So these are some of the areas we should test it, right? And we should drive the cloud utilizations, right? So operating itself, it has 6 pillars actually. So that's totally a different topics. So not for today. So which will include the reliability, security, optimization, operational excellence, and performance excellence, right? So these are a different talk actually. So in a different day, we'll talk about all that in details, but we have the set of service catalogs to cover all that. That's some good news. We have it actually, right? Yeah, Jason, over to you. クラウド導入の4つのフェーズすべてを実行することは必ずしも、顧客様とパートナー様にとって、費用対効果が高くない可能性があります。そのため、この4つのフェーズのうち一部のサービスをパスすることも、可能です。これを実現するために各フェーズに合わせたソリューションテンプレートをご用意しています。また、環境要件をチェックするだけでなく、コストパフォーマンス比の分析や、クラウドへの移行時のコスト分析も考慮に入れており、初期コストがどの程度かかるかを、この、評価フェーズで、把握していきます。クラウド移行評価では、オンプレミス環境をクラウド環境にどの程度移行できるか、技術的な移行をどのように行うか、リフト&シフトなのか、環境の小さな変更、リファクタリング、リホスティング、リプラットフォーム、リパーチェスなどを行うのかを確認していきます。そのため、クラウド戦略の計画とクラウド基盤の計画に進む際にはいくつかのシナリオを考える必要があります。共通のガバナンスフレームワークやセキュリティフレームワーク、ベストプラクティスのフレームワークなどを構築することになります。クラウドに移行する場合、データをどのようにクラウドに保持するかを考慮する必要があります。例えば、金融機関の場合、セキュリティのために PCI DSS または ISO27001 に準拠する必要があると思います。このようなコンプライアンス要件とポリシーは計画と実装で考慮する必要があります。これはコストがどのようになるのか、どのベンダーから選択するかにも影響いたします。例えば、クライアント企業様は、ビジネスの重要度に基づいて、どのアプリケーションを先に移行するのかなどの、優先順位を、つける必要があります。また、その際、レガシーコードがあるためにモダン化が必要かもしれません。これらの、ことを、適切な、移行計画のために、関連するデータを取得し、予想される実装上の課題や設計上の制限などの情報を、利用していきます。当社クレヨンのサービスカタログには、パートナー様や顧客様のニーズに合わせたあらゆるサービスが、これらの問題に対応するために用意、されています。特に、評価と、計画を行い、実装に向かっていく際に、POC を行いますが、また、その際の、ランディングゾーンが、非常に重要と、考えております。
ワークロードを移動する場合、データとインフラストラクチャーを安全な場所に置く必要があります。この安全エリアがランディングゾーンです。ここにまた事前に考慮したポリシーとベストプラクティスを導入していきます。例えば一定の金額を超えるものをプロビジョニングする場合、内部で追加の承認が必要になると思います。これらのベストプラクティスは、実装前にランディングゾーンのポリシーとして組み込まれます。POC でゴーサインが出て、ランディングゾーンがセキュリティを提供することで、最初のワークロードのクラウドへの移行が開始できます。また、アプリケーションのモダン化、は、この、時間がかかるために、通常は移行フェースの後半に取り組みます。すべての実装手順が完了しましたら、いよいよ運用フェーズに入ります。運用は日々行われるため、運用をサポートするためには、オペレーショナルエクセレンスを達成することが重要だと考えております。Okay. So these phases actually are repeatable, usable path to the cloud adoption, right? So we may have the partners or customers, they have a different capabilities, right? So some partners may come with the implementation, capabilities actually. They will be able to use our other services rather than using the implementation services, right? So that kind of flexible is there because these are individual module and it's a repeatable, reusable modules, right? So having said that, say for example, we may fail while doing implementations, right? Or POC, right? So it means that we may have to go back to the preparation phase or the assessment phase again, what went fail, and we have to redo it and it has to come back here, right? So that's the meaning of basically that the repeatable and usable path to cloud, right? So based on our experience, based on our, the proof of concept, based on our approaches, each phases has its own way to go back, correct it and come back, right? So that's how we have designed this one for repeatable and reusable path to cloud adoptions, right? So because we have explained about these ones in the following slides, actually, we are going to talk about little detail in more practical way on these phases actually, yeah. Yes, yeah. ここでクラウドアダプションへの繰り返し可能で再利用可能なパスとは何かについてご説明いたします。顧客様とパートナー様はそれぞれクラウド導入の異なるフェーズにすでにいると思います。そのため4つのフェーズすべてを再開するのではなく、いずれかのフェーズのいずれかの部分を再利用することで採用の道を継続することができます。例えば、クライアント様には、エバリエーション評価を行う独自の能力があり、計画して実装する能力がないとします。その後、評価フェーズをスキップし、他の分野については、当社に相談していただくことが可能です。または実装と運用はできても、評価と計画はできない場合、それぞれを支援することができます。そのため完了したすべてのステップはクラウド導入へのパスで再利用できます。また、途中で何らかのステップが失敗した場合、ステップを遡って正常に処理されたかどうかを確認できます。例えば POC が失敗した場合、準備が正しく行われていなかった可能性があります。そのため、計画段階に戻って何が欠けていたのかを確認し、もう一度コンセプトをテストすることができます。So let's talk about cloud migration methodology, right? Cloud migration is not just one single action or checklist or simple tool to run. But it's a process that flows a set of direction to migrate the application, workload, and servers, right? So as we said earlier that, which has the assessing the workload, plan and evaluate, which is our planning phase, then migrate, so our migration or implementation phase, and transition to the production phase, right? Make it production ready, right? So that's what we are going to talk
and in detail, and what we are covering in assess phase, what we are covering in planning and evaluate phase, what we are covering in migrate to cloud, and transition to the production. So yeah, so that's what we are going to cover in details in the coming period. Yeah. 次は、クラウドマイグレーションメソドロジーについて、ワークロードアセスメント、計画と評価、クラウドマイグレーション、そして本番への準備についてご説明させていただきます。Okay. So now how we are going to assess our workload. So assessing the current on-premises infrastructure and application is the first stage of cloud migrations. So we should understand before migrating our on-premises workload to the cloud, we should make sure we have to do a right assessment, right discovery before doing the migration, right? So that is what we are going to do in this phase. Using cloud migration assessment to identify current application and supporting the infrastructure, resulting in optimized suggestion for lifting and shift the scenarios, right? So that's what we are going to cover on this assessment. So let's talk about that one in the coming slide, little more detail, what we are going to assess, what we are going to discover in the following areas. ワークロードアセスメントに関して、どのようにすれば、良いのか、より詳細に、説明をさせていただきたいと思います。So cloud migration assessment. So the cloud migration assessment, we will get the detailed infrastructure discovery, which includes the performance analysis, including IOPS of the disk, CPU percentage, what is the utilization of the CPU, what is the utilization of the RAM, how it is in peak time, how it is in off-peak time, and all that data we will be getting, right? With that, once we get the discovery by running a tool on your environment, once we get it, we have a tool with agent base or agentless base or whatever the tools are available, multiple tools are available. So based on that, we will get the ongoing performance analysis for precise right sizing and capacity planning, right? So if you know that our capacity is right, so we will not oversize it, right? Which will lead to the optimized bill of material in the cloud, right? So then we will be able to find the right cost visibility, right? Clear ideas, we will get it for the cost, right? And also we will be able to find your best fit for the vendors, right? We can tell you, okay, this vendor is the right fit for your cloud migrations, right? So that's what we will get it in detail on this phase, right? In the assessment, right? So for example, in performance analysis on premises, you would have done it about 8 CPU, 16 GB RAM, kind of virtual machine on premises, but if its utilization is at 50% or 40%, mean that we don't need to provision in the cloud 8 CPU, 16 GB RAM, meaning that we can downgrade that to 4 CPU, 8 GB RAM. So that is the right sizing. So right cost visibility, then it will be visible. Then we can of course find the right vendor based on your workload, because now we have identified your environment, what is the application is running, what is the performance, how is the performance, and all that, how it is in look like in peak time, how it is in off peak time, all the data we will have it, right? With that we will be able to share the right fit and right cost visibility along with the right sizing of your environment. では、どのようにすればよいのか簡単にご説明いたします。エージェント型またはエージェントレス型のツールを実行し、過去のパフォーマンスデータに関する情報を取得し、インフラストラクチャーのコンピューティングとストレージのパフォーマンス分析を行うことで、現在のインフラストラクチャーの特性を検出します。RAM の使用率、CPU とストレージ、IOPS などの主要な指標が得られます。これにより適切な容量を計画し、コストの
可視性を得るための正確なサイジングのための貴重な洞察が得られます。例えば、8CPU16GB の RAM をインストールしていても、データの使用率が 50% しか表示されない場合は、その量のハードウェアをプロビジョニングする必要はありません。半分で十分だと言えます。このようにコストを確認できましたら、ジョブに適したベンダーを選択することができます。クラウドで環境を実行するのに適したベンダーとのマッチングを行います。The cloud migration assessment having these phases, as well as these are our couple of our offerings as also, right? So starting, if you take a cloud migration, starting from setting up the environment, right? So the environment setting up means basically identifying a right tool, which is a right fit to you. That tool installation and configuring, which will collect the data automatically. It, as I said earlier as well, it can be agent-based or agentless. So depend on the environment. On that, we will collect the performance data at CPU utilization, how is your RAM utilization, how is the IOPS, how is the network utilization, and that's what is data collection. Once we collect the data, we will do for even while we are collecting the data, we will even go for app discovery, application discovery, and application dependencies. Then we will get to know, for example, you may have a file server which is accessing from a couple of applications, right? So when we are migrating that file server, we should migrate that, along with our along with our other servers as well, right? So the application discovery is very important. That is also we will be covering. Then of course, assessment report, which will give rough cloud migration roadmap, cost estimation, and all that details it will be giving, right? That itself will be out of the box reports we will be sharing, right? So what at Crayon we will do something extra is that we can even customize the report, right? So for considering some of your growth factors and all the things we will can be considered, and we can customize the standard report to a customized report actually, right? So that can be done even further to us, right? Not only that, we will not stop it and just customizing the report. Since the Crayon is coming with a huge licensing background, right? Licensing optimization backgrounds, right? We can evaluate the licensing option with regards to the cloud with the existing license, right? Whether this license is enough, can we optimize this license, where we can do a lot of savings actually, right? So that we can bring that ideas as well, right? Licensing best practices. Not only that, we will do even workload analysis as well, right? So workload analysis actually is primarily for building a roadmap to the cloud migration and application modernization, right? So application modernization we'll talk later, actually, which is actually we can talk about retiring application to return application or rehosting or refactoring, replatforming, or if it is SaaS application, of course, we can do a repurchasing the applications, right? So that is also we can be doing it there. Of course, then we will be able to do a migration planning, right? So we can give based on the prioritizations, we can build a migration roadmap. Okay, for first phase of migration, it will take about 2 to 3 weeks, for example. So kind of a migration. Second phase, it may go for about 4 weeks of times. So likewise, we can build a migration planning on with the customization reports of licensing along with our other customization reports. So these all the services we will be able to do it to you and your customers, to everyone we will be able to do and support it. So this will start your cloud journey smoothly before just going for real migrations. Yes, what do you think? All right, remember we need to quicken this up a little bit. We're running out of time. はい、では、クラウド移行評価で提供しているサービスの種類の概要をご説明いたします。まず、セットアップを行い、環境を実行し、自動データ収集のためのエージェント型またはエージェントレス型のツールを実行します。ツールは環境に応じて選択されます。パフォーマンスデータを取得し、解析し、アプリケーションの検出を行い、ディペンデンシー依存関係をディスカバリーしていきます。
その後、プラットフォーム自体が、レポートを、自動的に作成いたします。このように、お客様がカスタマイズされたレポートを必要とする場合、当社はそれも行うことができます。また、ライセンス評価もサービスの一部です。当社はライセンシングのエキスパートであるため、既存のライセンスポートフォリオと提案されているクラウド環境に関して、ライセンスオプションを評価することができます。オンプレミスからクラウドに移行する場合、多くのライセンス最適期間が必要になります。オンプレミスとクラウドのライセンスメカニズムには多くの違いがあるため、最適化を正しく行うことが重要です。アプリケーションのモダン化に関して申し上げますと、レガシーソフトウェアであるアプリケーションがあるかもしれない中、リフト&シフトマイグレーションが 100% 機能するかどうかはわからないかもしれません。移行、リフト、シフト、リファクタリング、リパーチェスなど、どのアプローチが正しい方法であるかは、ワークロード分析によって明確にすることができます。移行計画を、当社立てることもできますし、ディスカバリーしたすべての情報を使用して、移行のロードマップを作成していきます。Okay, so now we have assessed our environment, right? Now we need to analyze and plan it. Now we are in the planning phase actually, right? Based on the previous migration assessment, we can analyze the workload to determine the cloud end state and build the migration plan, what we are going to do in this phase. Yes, so over to you. 先の評価に基づいて、クラウドに移行されるワークロードの種類、コスト、適切なサイジング及び関連するすべての詳細を特定し、どのように移行するかを計画し、それが実現可能かを判断する必要があります。Okay, so based on our assessment report, we will have some outcomes, right? On that. So next step is to evaluate the plan for the migration to the cloud, right? So how we are going to evaluate actually, and how we are going to do the planning of migrations, right? So that's what we are going to discuss in the next session. Based on outcome, how we are going to evaluate the workload and migrating plan. 評価結果があり、すべてのワークロードをエバリューションにかけ、マイグレーションが、正しく機能するかどうかをここで確認していきます。So workload evaluations, right? So when in the planning phase, evaluating is one of the main objective of this based on the assessment. Based on our previous assessment, we have some outcomes. The common perspective includes how to evaluate actually. One is the primary thing. One primary reason is actually primary perspective. We will keep it as a business requirement. Some business requirement will tell us basically that, okay, I need to consider this, approach to have user adoptions or some of the reasons actually, right? That's a business requirement is primary evaluation criteria. We will take it. Secondly, we will take a technical capabilities, right? So which will include the security parameters, security factors, other reasons also. The final one is actually cost versus business value. So we should evaluate that also before doing the migration, which want to take it first or whatever the reasons actually, right? That's what. Then we will be talking about if it is a SaaS application, commonly repurchasing, right? If it is a PaaS or IaaS application, a platform as a service or infrastructure as a service application, either we can evaluate lift and shift migration or re-architecting or re-platforming or just a lift and shift with the rehosting. Okay. If it is on premises, whether we can decide whether to retire it or retain it actually, right? So that's the results we can take it as part of evaluation, workload evaluations. 複数の観点からワークロードを評価し、ワークロードごとに最適なエンドステートを決定します。
ビジネス要件によって特定のアプリケーションの必要性が決定される場合があり、この資産がなければ長時間持つことができないなどの状況があると思います。では、技術的な観点からこの業務を中断せずに移行を行うことは可能なのか、それともセキュリティの観点からこれが実現可能なのか、コスト対ビジネス価値の分析はどうなのかなど、様々な観点から評価していきます。例えば、SaaS アプリケーションの場合、通常のオプションはリパーチェスとなります。PaaS であれば、リアーキテクト、リプラットフォーム、またはリホストを選択できます。また、オンプレミスの場合、リテインまたはリタイアとなるでしょう。このような評価をこの段階で行います。So next one is the evaluation phase. The planning phase is a migration plan. Plan the cloud migration based on the factors, including workload priority, life cycle, complexity. The migration plan allows us to structure the approach to organizational awareness, and cloud foundations. Using the right building blocks per workload for the cloud environment, environment all up. For example, prioritization may be come for as example, application 1 entry at first, based on the business requirement, right? We have to do a project plan accordingly. We have to go for app 2, for example, in phase 2. So kind of a migration plan will be taken based on the complexity, priority, life cycles, yeah. 移行計画では、優先順位を確認していきます。例えば、アプリケーション A と C はビジネス要件に不可欠であるため最初に移行されますが、アプリケーション B はそうではなくて良いなど、またアプリケーションの優先順位を決定するために考慮する必要がある依存関係があるなどを、精査していきます。また、ライフサイクルと複雑性にも目を向け計画を立てます。計画とスケジュールが完了しましたら、実際の移行のためのプロジェクト計画を作成いたします。Now we are going to migrate our workload to the cloud. Now we have assessed it, planned it. Now we are going to migrate to cloud. As I said earlier, cloud migration is not just one single checklist or simple running tool. It's a process to follow, right? So we have follow a process of assess the workload, then the plan. Now we are going to talk about migration part. Yes, in the next slide. クラウドへの移行は、プロジェクト計画に基づいて、その基準に基づいて行っていきます。So migrating cloud. So first we can do a POC to check that our assessment and the plan is right to validate that. If the POC is right, we can go for preparing the landing zone and migrate our workload, right? That's what is a POC does, basically simple. If we can skip the POCs also, right? If we are so confident of our results, we can skip the POCs. We can directly go to prepare the environment and landing zone and go for the migrations. So either path is possible for the cloud migrations, right? So let's talk about the proof of concept and workload migration in the next slides. 計画を確実に実行するには POC を行うことをお勧めします。本番環境のワークロードを実行する前に移行しても問題ないことを確認するのが重要と考えております。しかし、この POC は必ずしも行わなければならないわけではなく、パスすることも可能であります。So proof of concept is to build our confidence. Our whatever the discovery or whatever the assessment we have done it, whatever the planning we have done it, it is in working, right? Just will prove the technical feasibility of our plan, right? So just to make sure, just to build that confidence, we will be doing that POC. Then of course to validate the cost and the business value as well. Right, so yeah, that's what we are doing the POC. This phase is completely optional, but we always recommend to do this to validate our migrations. Yes. POC をパスすれば、この計画が良好であるというコンフィデンスを持つことができます。これは必須ではありませんが、
クライアント様が必要に応じてこの手順を行うかどうかを決めることができますが、実行することをお勧めいたします。Okay. So migrating the workload. Right now we have assessed it, planned it, we have tested with the POCs actually, right? We have the experience of migrating also, right? The migration will come very simple with this one because we have previous experience with the proof of concept. Now we are migrating the workload to the cloud. It's going to be very simple stage, this one. Yes. 移行計画に基づいて、優先順位を、設定します。プロビジョニング、リフト&シフトマイグレーション、DevOps や IAC、インフラストラクチャーアザコードによる自動化などのアクションの優先順位などを決めていきます。Now make the production ready, right? So final, cutover applications, right? So in this phase, basically that we will make sure before taking to the production to do all post-migration activities. Yes. 次に環境が本番に向けて準備が整っている状態であることを確認する必要があります。So ensure product readiness, right? Before setting to the production to the operations, right? We have to make sure that service monitoring and remediation process has to be set it up, right? For example, right alerting, right budgetings, tags, and all the things has to be take it up. And backup and disaster recovery policies, those setups has to be done. Then capacity management optimization process has to be done. Consumption reporting and cost control has to be done, right? Lifecycle management has to be done, right? All these post-migration activities we have to do before releasing to the production. Yeah. 本番の状態に関するすべてを考慮する必要があり、本番にスイッチしたときにサービスが稼働していなければなりません。何かが機能していない場合は適切なアラートが出なければなりません。例えばバックアップとディザスターリカバリーが機能していることを確認する必要があります。継続的な容量管理と最適化処理ラインを維持する必要があります。消費レポート、消費コントロール、またはポストコントロールを行う必要があります。予算アラートを行う必要があります。また、ライフサイクル管理も行わなければなりません。これらの作業はすべて実際の移行後、本番環境の設定にスイッチする前に確認しなければなりません。Okay, so now we are end of the presentation. Thank you everyone for your time for listening to us. Yeah. ご清聴ありがとうございました。はい、キースさん、マブラさん、ありがとうございました。予定しておりましたお時間過ぎてしまいまして申し訳ございません。それではですね、本日のウェビナーは以上で終了とさせていただきます。最後までお付き合いいただきまして誠にありがとうございます。ウェビナー終了後に弊社担当よりご参加いただいた皆様に、お礼のですね、ご連絡をさせていただきます。そのメールにアンケートリンクついておりますので、本ウェビナーのご感想、ご質問、その他ご相談事ですね、それはもちろんなんですが、こういったウェビナーを今後開催してほしいなどですね、ご要望をですね、ぜひ、ご気軽におっしゃっていただきますと幸いでございます。また、先ほどのセッションでも触れておりましたが、弊社クレヨンでは、Azure のマイグレーションやコスト最適化、またデータ&AI などといった様々なサービスを、現在ワールドワイドに展開しており、こちらをですね、日本市場へも展開してまいる予定でございます。今後につきましては、弊社のこういったサービスのご紹介、またパートナー企業様との合同ウェビナーなど、皆様のビジネス拡大にお役に立てるサービスや情報、そういったものをご提供できるウェビナーというものを定期的に開催してまいりますので、ご都合の合います際は、ぜひともご参加いただきますようお願いいたします。それでは改めまして、本日はご清聴いただきまして、誠にありがとうございました。